Kwezi wangalizi watukufu wahe Mwongozi FM, tosa na salamu, rehma na amani nazimwendeleni heni mahala ikao ndo mdjihundrao. Hama kawaida, ridje hantsuka haini mfumbili, hususana ritsaha ye maraiya, au bali randza risane ritsahe ye mamudiru ikao ngwao harumwa ze mbawa na mbawa za hazi za Ulaya. Minhum Mwenyezi Mungu hadjaanlia riparisa ye mtukufu Hamidu, ikao harende hado consultant wahatru, baanda ya riono ukaya haini mfumbili risane rido hadisi mbapvi, yaani rishuhulihe ne actualité ikao ndo ipvirao, risane ribuhuwe mbapvi, harumwa i zalawana, harumwa actualité. Inu nde mana natsaha ye mwananyasi Hamidu, usiku wa leo dje rihadisi mbapvi harumwa ila actualité comorienne, yaani nde zapvira, au harumwa mfumo, au harumwa mwezi, zile ikao ndo zipvirao, reza siasa, reza kibinadamu, pia ribuhuwe mbapvi, ripvimise mbapvi ya ankili, haizo inu nde mana rahundrana usiku wa leo, ikao rihana consultant wa pvili sha ngena tashawishi usiku wa leo, ngena hazi zindji. Sha Hamidu yentosha, hoka ngudjo shinda yarongole zahe, yarongole neza Said Hassan. Enge haizo ngasina mada ikao ngaridjo buhuwa mbapvi harumwa le fundo lahe ye discours ya muhishimiwa bwana Mwinyi Baraka Said Swalih. Wadjau ngaridjo ndjia mbapvi, rambe mbapvi ila uwade wa covid, ikao ubaya ye dunia, bal randzi ubaya ye dunia mafi, hashana na Komori huho, kauti tengwe mbidi. Wadjau ngaridjo ndjia pour la première fois ikao Mwongozi FM yekandza do ndjia harumwa ye hadisi yahusiana na Djibril, sha usiku wa leo si kartsu ndjia oharumwa ye ya Djibril na mwana Halima, sha si ngarindjiao oharumwa ye ya Djibril, yaani ndo msaada, Air Darasani, yaani ndo msaada ikao ngausaidia haku wa Komori. Mwenyezi Mungu namzidie, yambe na ushindzi, wa Komori washinde wahundre namna ya udo djisaidia, haukaya baanda ya manki ya sirikali uka kwatsu shinda enge wabuha mwanadamu, enge usiku wa leo handa rindjiao harumwa le suala linu ritsantsawe mbapvi tsena. Wadjau, mwishiya izo ikao Maître Mujahid yaonesa, ikao zihusiana na ila mamudir, au rambe dala ma intellectuel wa Komori, ikao ngwadjihundrao harumwa ntsi ya Ulaya, ikao Mujahid yende no watsimbo za shaya, hawaonesa ukaya esha wahantsi manga watsodjo paro huda Komori, zinu ndo wana faida, au rambe ndeze faida zahao, za retraite, za sécurité sociale, za baina baina, waono ukaya kwana urantsi maesha hao ku Farantsa, wapvire nde Komori, wende pvanu watso. Inde mana ratsauwe mwananyasi Hamidu yari undu, yari nanulie pvahe, holiho ndeze fikira zahe, sha kabla ya apvo mdjo mnika pvehe salamu nge rindjia harumwa masuala kawaida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haka ndo ya saya nda izo, haina mfumbili ridjo kana nafasi ngaridjo sana ridje ri holiho mritsaha, ridje rido hadithi mbapvi. Ngaritosao wandru ikao wana udaima ushinda wadunge mbapvi mahadithi yahatru yanu, ngamombo Mungu, hama nde heli rikao sana rizifanya, rifanye rambe mahadithi ikao ngayidjo kana faida, nane idjo kaya rimrongowa pvanu, haono kaya ripvwezana, natso risamihi, bayo nde hali, yaridjibu hau nafasi, ili rishinde ridjuwe ukaya rirongowa nayi, apvo nge apvo, narilinda masuala. Naam, marahaba bwana Hamidu, ngamfikiri ukaya mbe se huishiya ye discours ya muhishimiwa bwana Mwinyi Baraka Said Swalihi, ancien gouverneur, au rambe gouverneur mzamani. Discours ikao ikana handjia mbapvi iyo harumwa ye covid, haonesa eza siasa, Wakomori wadjiviwa, heli yarongowa sha, pvanu pvona hitswa na hitswa. Raili ndawe, mahadisi ikao hayaonesa. Ngamfikiri ukaya mbe se hurenge mafundo maili mararu, wewe heli wayaelewa, yaani, est-ce que Wakomori waka humlinda ne le djawabu, la ne le djawabu waka ulinda na Mwinyi Baraka baanda ya makati mendji kadjarongowa? Est-ce que hadjibu ndro ye masuala ikao ndo yauzisiwa? Wewe hurengedje harumwa ye discours minhum? Ye discours yahahe ye mndru wa politiki, ntsina undjia harumwa ye siasa, hoka mi tsi mndru. Kwa mtsodjo dozi redjei, mi tsi mndru wahe siasa. No. Wa ima holiho haka urongowa wakati ikao ngasi harumwa dharura, uka ngasi harumwa guerre ya guerre sanitaire, ya uwade riudjuwao. Tsirenge mafundo mayili, ikao yaka intéressant, ikao mafundo ayo mayili, eka yaya justifié, eka zi justifié, apvo mkiniha, ngaridjo handiso unda baadhwi za majawabu ya hala masuala ikao sisi maraya simple, rasi rilo pvondze, rilo no wandru zatru Komori, rala maraya walo Komori, amfikiri baadhwi za majawabu ikao rika uzilinda ne ma autorité wahatru, ro walo harumwa yezi, ro watsu harumwa yezi, sha ndo wandru ikao ngwazingarao, au wahanu dhwamana wa uzingara administration centrale yahatru. Nando ukaya, Mwinyi Baraka Said Soilihi, gouverneur, Mwinyi Baraka hatsombolezesha ye comité scientifique yahatru ukaya harumwa ye vague ya mwando, hatsaha harongowa ono yahe comité scientifique, ono yahe opposition, pardon, harongoze comité scientifique, hawauzisa, eka ngwatsahao, eka ngena msaada djodjwa ya apporter, ils sont prêts, ya ukaya watsanganyihe, sha harongoza e comité scientifique. Bon. Bese comité scientifique, eheli naelewa, kwadjamnika jawabu, ntsudjuwa mana watsumnika jawabu, ndapvo yakaya kwatsi pvadzima na sirikali au ntsudjuwa. Sha ye hamba hawarongoza en tant que professionnel. Izo nda zila ndrongo ikao ngari, rika uzishahidiziza, au ngarizishahidizizao, hauka rao wale kodjenda zao, wale ngo pvanu. Ya ukaya, e ma professionnel de santé wahatru, wao ndo wandru ya ladhimu warambiye eheli ridjo udjibaliya. Wao ndo wandru ya ladhimu wakati rilo nuwo unu wa guider e ma politiciens. Sha kedja ladhimu e ma politiciens, wao ndo wa guider e collège scientifique. Kapvo ngedjo ukaya ndapvala ho wazungu, apvo ngari, on marche sur la tête. Apvo ngarelewanao. Donc, e collège scientifique mana watsu djibu Mwinyi Baraka Said Soilihi ndini, Allahu a'lam biswawab. Sha, sisi ngaridjuswe masuala, rika udjusa le suala ilo, e maana, wanu baadhwi ya siasa ikao kwatsi pvadzima ndawo na président Azali, watso urongowa wahamba mtsango, wandzo watsange, au wadjo ushinda, au fikira, au haonesa ukaya tsi pare collège scientifique, ilo suala la handani. Bon, ela pvili, ilo fundo la handani narenga. Le fundo ela pvili, narenga harumwa e discours ya mtukufu Mwinyi Baraka Said Soilihi. Samahani, samahani. Yo harumwa le fundo la mwando ilo. Ye, ika muhimu ka leo Mwinyi Baraka yambe ngutsaho yauzise ye comité scientifique, msaada wadjo shinda wasaidiye. Yaani, ika muhimu ke kwadjadjo djobale. Selon les relations, pvanu narelewana, parce que baishe kartsu fanya ze siasa, sha pvanu ngariwonao wazifanyao hunu, mwana mashakri. Opvahanu opposition yakawe maharongoleya, ye urongola harumwa assemblée. D'accord. Hunu rilio, ekaya ngapvo ndrongo zendao mbi, au ngapvo gestion de crise yapvira nayi, au apvasa wakati wahe covid inu, e Assemblée nationale ya Farantsa, ngwaoneze commission d'enquête zahao, wakao convoqué, que ça soit le ministre de la Santé, que ça soit le directeur général de la Santé, que ça soit les médecins, okari wono professeur Raoul hapviri Assemblée nationale, haka interrogewa ne ma député rawa opposition, rawa sirikali, rawa yezi. Donc, harumwa entsi yahatru kapvatsi, amfikiri, je pense, ukaya ila opposition, kwatsina liladji ula harumwa assemblée. Ntsina mdjia uka foti yahawo, au tsi yahawo, non, non. Ngamrengo ze ndrongo zahe urgence ya ridjiliya. Mimi ntsi harumwa upande wahe siasa, wala kapvatsina waniko haki. Mais, opvahanu wakaodjwa wemi warongoleya nda yapvo. Bon, après, juzi ndo pvabuhe occasion, au juzi ndo wa décider, ndo ya décider, ukaya rongowe, hauzisiwa le suala. Ikao, mimi le fundo ilo sikaulirenga harumwa masuala yakahuzisiwa. Sha ndja kaulirenga harumwa la discours wayo, kaka djalitri harumwa discours wayo. Sha tsi shiya le suala heli yalidjibu hamba, e vague ya handani, tsipara ma comité, comité scientifique yahatru, au nom yahe opposition, tsi wauzisa e cotisation. Ilazimu zipvire hali iyo, au zipvire hali iyo, mimi, tsiono kaya iyo pvayafanyiha. C'est insuffisant. Parce que ma autorité wahatru, rehantsu kahula hatru, ena mndru yaka waziri, au ena mndru yaka député, au ena mndru ulo député, au ena mndru ulo directeur wa société d'État, wo nge tajiri. Uwo, we tajiri, iyo nde heli rehentsi hula hatru. Ngono. Utajiri namna dje, voilà, wa ankili ya utajiri wa mali? Mali. Wa mali. Montsi, utajiri wa ankili, mbili. Parce que woho hantsu kaya wo ndo wendesao yentsi. Ungarilewanao? Donc, apvasa, zentsu za mwiso zinu ndo ringo hishiya ma secrétaire général wa ministère. Sha hale kudja paro sha secrétaire général wa ministre kadha, wo huishe ministre avumbulwa ba. Avumbulwa, oui. Hata directeur de cabinet ukarara. Donc, kairira mbe zendrongo heli hazo. Donc, wao wandru ikao wadjo shinda wa apporter aide financière. Amfikiri hama ema autorité wahatru wao wandru ikao wadjo shinda wa apporter aide financière. Est-ce que wazi apporter ukaya, ilo ndele fundo la pvili nakahandza nilidje, uka haina mndru hadjivuru ngeno pvahanu yatsangiyao. Apvo ekatsele wandru, ye Mwitsandra ngu tsangiyo harumwa le bavu le Tsandraya, Mwamahame hatsangiya le bavu la, apvo apvasa zibakize région, est-ce que Mohamed Ali Soilihi Mahame hatru ha contribuer? Est-ce que kadja contribuer? Est-ce que Mohamed Chatur El Badawi Mbeni, au Mounir Said Yassine Mwadja? Nda wala mauto au Said Rifki, wala ma autorité wahatru. Au kare hantsu kaina mndru lo autorité d'État. Wo tajiri. Il a forcément les moyens. Ula hatru. Contrairement ya hunu. Contrairement ya hunu. Karina undjia upande uwo, tsidjo amba ngari dévier. Donc, mimi upande wahangu tsi retenir mafundo ayo mayili. Bon, après, haonesa avis contraire ya par rapport yahe décision yahe président Azali. Président Azali hamba naribe misihiri, Mwinyi Baraka Said Soilihi hamba nareleze wanadamu, sha narendo misihirini, amfikiri ngwadjo urespecter izo avis défavorable. Bon, après, ze décisions, yo avis politique. Yo avis politique. Na yo ketsu rintéresser, opvahanu safara inu. Non. Shirintéresser ondo unono. Zahe ngam profiter pvanu, nishukuriye ye matwabibu wahatru. Hauka juzi miongoni mwa ze ndrongoo rizirongowao, juzi riwavuriza le trambo ho ntsingoni. Ka riwambiya ukaya, wo ndo wandru walo ahaku ya utrende bataille yinu, ya urongowa, ya hwamba. Ngariwalindao na fundo dzima. Parce que pvanu inu nkodo yesa ya haja. Ngariweshiyao ngwa revendiquer ze haki zahao. C'est normal. C'est normal parce que ketsu ladhimu mndru yadjitowa fidiya yende harumwa covid-19. Ntsudjuwa zila kweli, ntsudjuwa zila ndrabo, sha yambwa ngulipvwa riali 300 usiku. C'est quand même assez, voilà. Voilà. Ngarelewanao? Non, non. Kwatsina logement ya ukaya wadjo enda wevumlia yapvo, ili wa épargner zila famille zahao na ula uwade, c'est inadmissible. Ngono. Non. Réquisition ya logement ya sirikali ya aménagéwa, wandru wala na magari ya sirikali yado wabaliya yende harumwa logement ila pendant un moment, ukaya mtsitsoroha samba mbodo, samba nkuni mwende yo malahoni hanyu, parce que wapvo ngamwa exposer ze famille zahanyu, qui est tout à fait normal. Hein? Ngasina ze famille walo ma infirmier, ngapvo walo ma aide-soignant, ngapvo walo ma médecin. Bahi wo kwatsopveza wadjo dahoni, bahaya muma. Donc, izo haki, d'accord. Sha apvasa na walamuhe, warambiye qu'est-ce qu'il manque dans les hôpitaux des Comores. Ye ngapvo ndrongoo hindri ni ridjo ushinda, que ça soit la diaspora walo Ulaya, que ça soit mwanadamu individuel, que ça soit, ngono, ridjo ushinda rifanye ili ridjipréparer, ritimize uwade unu, rirudi eshele ezidjao. Mtukufu, voilà. Mtukufu, raha ridja roho harumwa le suala laho unono. Nyumeni pvanu ngapvo zahidjiri Ndzuwani, harumwa mdji wa Domoni. Mwanamshe, ikao ye twabibu, ntsudjuwa ha degré ndrini, est-ce que aide-soignant, infirmière, zahusu ye twabibu. Ikao hahundriha hamili, sha hende yafanye hazi, ikao ya mwa ye article itulwa uka ye bénévolat. Wakati kombo katsushinda yadiriki ye bénévolat, twabibu yedjo ka bénévolat, ilo suala la mwando. Twabibu, yedjo rengwa ki bénévolat yadje yafanye hazi. Wakati kao, bon, udjo djibu li suala ilo. Apvo kadjaka bénévole, voilà. Mfikiri, mbese haka ufanya hazi ndaye na hunu wandru kao udjo ufanya ze hazi izo bénévolement. Ouais, ouais. Wo wandru warengwao, soit Secours catholique, soit Croissant Rouge. No hata Croissant Rouge, wo hambwa ma bénévole, sha waha na indru shiparwao, tsi indemnité, okamba indemnité le dzina exactement. Sha yo namna dzina. Ewa. Yo na dzina lahayo, yo ni kwa mna hindru, juste pour vivre. Sha tsi salaire, wala tsi indemnité. Uka Farantsa pvanu, wo tolwa harumwa mission pvondze. Yo mkini ha waka Farantsa pvanu, Secours catholique, yo mkini ha wa intervenir harumwa mabaya yadjiriyo. Sha idjo ka twabibu. voilà, yo kira ka twabibu. Ngapvo wanu wambwao Médecins Sans Frontières. Na wala watso hana ze subvention zahao, subvention, ouais, wahana subvention, ka wo udjo unikiwa, kaya subvention. Sha, eka ye mndru hambwa ngufanyo hazi, bénévolement. Bénévolement, wo tsi mndru heli nelewao, naam, awe heli ya ladhimu ikaye, naam, tsi mndru ya ladhimu ya appartenir fonction publique. Fonction publique kedo rumisa mndru bénévolement. Aka fonction publique, pvala ila, lila shirika. Namono. Ngarelewanao. Donc, hwamba ngarirengao mndru bénévolement, si urenga mndru en formation stagiaire, yo kiri, mndru harengwa stagiaire, si rilo ne ze société, si djo ukana ma stagiaire non rémunéré, si djo ukana na ma étudiant, walo hindru shambwa wa alternance, hunu, harumwa ye secteur médical, wo hambwa ma internat, ma interne, wala ngwendo likoli, wendao l'hôpital, wendao exercer. Naam. Wendo likoli, wendo l'hôpital, wo hambwa interne, mfikiri pvala, ekaya yemo ndja ibweza, mdjo hunsamihi. Naam. Halafu, voilà, sura naye mwanamshe woyi, kwa ye mdrumshe yakarudi yakahamili tsena, hende hafanya erreur, hauka hakana mwade, mwade kao hakobidi yapviriliwa. Sha harantsi ola mwade, hende zahe ba hadjono kange fatigue na hamili. Sha hunu, ye dhambi hama ndilo pvanu, oka, ye mwanamshe nde asuspendewa. Pvanu ye mwanamshe nde ususpendewa, hau nde directeur wahe l'hôpital nde ususpendewa. Ndrongo za, kaza hidjiri hali iyo. Eka hamba bénévole. Bon, naam, apvo reka suspendewa, reka kadja suspendewa. C'est un bénévolat, c'est du bénévolat, yo tsi affaire yahe. Il peut arrêter à tout moment. Sha, eka mndru ulo harumwa, tsi ngodjo amba si ritso harumwa médical. Naam. Tsidjiliwa ni stagiaire. Stagiaire wola ngapvo ze mission ikao ngamdjo djuwa nimconfier zo, oui, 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 ngapvo izo ikao ntsina udjuwa nimconfier zo. Confier zo. Eka tsi estime ukaya, e stagiaire woyi, mathalan, nge apte. Nge apte ya ufanya mission yinu. Hende haifanya nayi, be pvale responsabilité ngiyo yahangu. Amfikiri. E responsabilité ngiyo yahangu. Haukaya, e stagiaire woyi, kedja ladhimu nimconfier mission yinu aeshe. Wala ketsu ladhimu eka yambwa stagiaire, haukaya yambwa bénévole, umconfier mission, déjà harumwa ma employé wahaho, pvahamo ya shi management, yamba ukaya, la confiance n'exclut pas le contrôle. La confiance n'exclut pas le contrôle. Ça veut dire quoi ? Nani ufanye confiance bo sha kri hata. Sha en étant manager, en étant responsable de site, en étant responsable de société, il faut nipvire, nijete nkwa dzitso. E aghlabu si hamba uka ika utimizi mndru djo nione. Welewa, pvala kutsu djo nione, sha pvala ngamdjo nione, uka kutsu timizi, pvangu nipvire dingoni, nangalie, est-ce que c'est bien fait ? Donc, eka rambe mndru ye bénévole, humconfier mwade. Apvo kudja mconfier n'importe quoi non plus. Mconfier roho ya mwanadamu. Ouais. Ho mihononi hahe. Apvo wo tsi mndru ya ladhimu umbe nafasi, voilà, 1 heure de temps ou 2 heures de temps. Donc, ekaya ye mndru woyi, hula hatru pvaha wandru wambwao ma contractuel. Contractuel wao wandru wa hazi à part entière, sauf que kwatsi ma titulaire waheze contrat ya fonction publique. Amfikiri hama, yamnika edhwamana iyo, wo nde mndru ya ladhimu ya sanctionnewa. Parce que eka nge contractuel, soit pvo kadjatimizi wo msomo, soit pvo katsi qualifié. Ouais. Ngapvo ndrongo ikao katsi qualifié. Donc, amfikiri hama, eka ngapvo ya ladhimu ya sanctionnewa, apvo nde ya mconfier ze ndrongo izo. Non. Voilà. Halafu ye ajali hidjiri hoka ye, yola patient wahahe hafu. Ye pvanu apvaha inu, Komori heli irambuwa uka ipvenuha. Baketi ya uka ngeli ngohi, la matwabibu wahatru, heni yarenda nayi, hau wola dhwamana wa kilopitali, karende nayi ya hukumulwa ngeli ngohi, kisirikali, kidhwamana, kimahakama ngeli ngohi, rahana utsodoke hali nuka heni yafa lopitali apvo ndizo mngwandzao. Non, yo ndrongo pvoko mi ngami catégorique là-dessus. Mi ntsuamba ndrabo, ba ngami catégorique là-dessus, ya ukaya, hama leo pvanu tasi tsiono reportage yadjiri Komori, ya mwananyasi mdzima, kao ye mndru ye uparwa tsi mndru aza tale dzina. Pvala, dommage. Hakahweleza hadisi ya mdjiriya, ya ex wahahe, ya kamziro, yapvehwa El Maarouf, yenda yafanyiswa césarienne, ye mwana yatolwa, ye mwade ya déplacé wa El Maarouf, yapvehwa Samba, pvatsina ukaya ila famiyi yahahe wadjuliziwa. Wadjuliziwa, ouais. Ye mwade wola hende Samba pvo magharibi, wala wanduze waparwa wamba ukaya ye mwade hanyu hafu. Hafu. Mimi en tant que patient, au en tant que responsable wahe mwade woyi, ngamdjoka hamba zadjiri pvo ndri. Pvala hafiya pvo tranda dju yaka ufanywa opération, sha kwadjaka handza wambe rifanya erreur kadha, wambala wambe hasamba, wakaenda wamakiye hula, ukaya pvanu hafu ha covid-19. Non, c'est des choses, mimi, pour moi, ils sont condamnables. Condamnables. Condamnables, ma médecins wahatru ngwadjo unisamihi. Sha trop, c'est trop. Mengoni mwa ze facteurs nkuu za tsongeza e santé yahatru. Itso upvangao, eka rendo andza riwangaliye, eka rendo andza ritafiti, eka rendo andza rirongowe intellectuellement, ndo ukaya haina zadjiri ho l'hôpital El Maarouf, si tsamba ndizo mngwandzao. Haina zadjiri à n'importe quel hôpital, si tsamba ndizo mngwandzao. Sha wakati médecin yadjofanya erreur médicale, parce que katsina zana, mathalani. Katsina ze possibilités ya uopérer mwanadamu. Hafanya erreur médicale. Hali yengwe. Bahe médecin wasaya kahamba ukaya, ngandzo ufanye mndru uyupera, hadjofikiri 10 000 fois avant de l'attaquer l'opération. Bungarelewanao, au ila yahoka ma médecin wado kubali uka l'hôpital, wadoka coupure de courant, kwadjadjo kubali. Kwadjadjo kubali badoka coupure de courant. C'est interdit, c'est strictement interdit. Hôpital ibake coupure de courant, ike kapvatsi onduleur derrière, yarenge relais en 2 secondes. Ule mwanadamu ulo harumwa salle d'opération pvala, coupure de courant, basi, pvala bahi, apvo c'est fini, ngarendo radzihe. Hula hatru, samahani, nitimizi le suala, parce que c'est un peu révoltant. Hula hatru, si uledjeya hakuu, nezirendehao harumwa ze hôpitaux zahatru. Si uledjeya hakuu. E mahakama yahatru, encore une fois, ngaridjodja le, mbese ngaridjodja le fundo lahao. Oh, mwanadamu katso hufa djau. Namkera dhiri zambe, c'est une réalité. E mana onono wahatru utso pvwangao, bo Shakri, e ma médecins wahatru kwadja paro bousculewa. Enge ma médecins wahatru wo bousculewa, bahi wadjo bousculer o wandru wazingarao ze dhwamana zahe ntsi yahatru. Bungarelewanao? Kwadjadjo enda wabuwe na mndru atso enda abwe clinique privée quelque part, yahundre mapesa. Sha hadjo réfléchisse mille fois. Ukaya pvanu nenda tsibwe clinique inu pvanu, tsirenge mndru tsimfanya opération pvanu hafu, o wandru uzahe ngwadjo hunlasha. Voilà. Sha kwadja paro bousculewa. Kwadja paro. Sha, justement, le suala ngalidjo yapvo, hoka pvanu haini ndrongo pvatsoheya mna, ani pvaheya mbawa iko contrôlée. Ye pvanu ye mbawa yabidi idungiye ze contrôle za l'hôpital, ohusu ye matwabibu heli wafanyao hazi, ani, ye wanu wandru indrini, wanu wo uvoti wanu wandru indrini, wanu wo urengwa ndahupvi hata we hantsi wa hili, ha uvirilia ila l'hôpital itsitsodjenda kishamba. Pvanu ze mbawa za kisharia zinu, eka ramba Conseil de l'ordre de médecins, eka ramba Haut Conseil de la Cour de la Magistrature, eka ramba haina conseil, hata dans l'armée. Pvale ma hauts gradés, ndo wandru wakao zingara za ndrongo zila. Wala wandru ikao ngwa aminio hazi yahao. Hula hatru apvaha, eka ngarivumbao ye matwabibu, apvo mndru dja docteur Isla, apvo mndru yadjo zingarwa ya zingare ikawa mandisho, mndru dja docteur Itibar, kange yapvo, mndru dja docteur Ada, mndru dja, nda wala wandru wadu hazi. Nda wala wandru wadu hazi. Bungarelewanao, izo tsi ndrongo zakao wakati wahao, hula Komori hatru, sha wandru wadjo ka ucréer, voilà, wandru wadjo ukaya pvo, wado hukumu ukaya holiho. Parce que iyo iladhimu ihuntsanye ze mbawa za médecine pia. Conseil hama ndiyo. Yo huntsanya ze mbawa za médecine pia. Parce que yo, avant ya uhukumu twabibu, wo ubuwa encyclopédie zahao, wo, ehe, ye iladhimu mndru hama ndo iwe yakana problème hama nda inu, ye iladhimu ufanye, ye iladhimu rikena ndrongo hindrini. Donc, wo ubuwa za encyclopédie zahao izo, e ma spécialiste wala, wadjuwa uka pvanu pvapviri erreur kadha, kwadjapvira erreur kadha. Hula hatru kayitsi. Hula hatru kayitsi apvaha, mathalani. Rikubaliane. Sha enu djoka urenga mwade, ula mwenye mwade nadjuwe twabibu yarenge mwade wahe dhwamana. Hakika. Bungarelewanao? Hauka uwo mwananyasi uwo, na mwisha pvo tasi, kadjaka udjuwa, kadjaka udjuwe twabibu, hamba ngamdjo na porter plainte directeur wa hôpital El Maarouf, ngamdjo na porter plainte directeur wa hôpital ya Samba. Sha eka hadjuwe docteur yarenge ya ye mwade wahe dhwamana, uwo ndo adjo mporter plainte. Yamweleze, qu'est-ce qui s'est passé? Entre temps, pourquoi mwada hangu yaka udéplacer wa El Maarouf yahezwa sambaba sono katsizidjuwa. Sans mon accord. Pourquoi mwada hangu, voilà. Bunga relewanao. Donc, unono wahatru. Ngamzisi ntsi ndiyo ndo, emana utso upvangao, ndapvo kwe ma médecin wahatru, kwadja paro bousculewa. Ni raia, ndjamba wa ulwawa. Non, non, non. E mahakama na wasaidiye maraiya, ena médecin udjo porter plainte, e mahakama yende convenablement. Baba nuzi. Voilà. Mkatsu hudja haula ula ukaya, karidjazeziwo kamndru yadai haki yahahe. Non, il faut mndru adai. Maandamano. Parce que pvanu, madji. Ntsina kaudjua nafanya maandamano na dai ukaya lopitali ngetwao roho, ha mfano. Ça, c'est autre chose, parce que apvo iyo ngendjao upande wa politique, mbapvi, sha madji kahaka mafura. Ungarelewanao? Non, non. Mimi, amdjelezo, sincèrement. Apvasa ngamina hazi hunu. Ntsuvumbua upande wa twabibu, mbo hazi lambda. Ngami hunu, e direct, e patron wahangu, ngu ncontrôler pvo tasi, pvo mtsana, pvo masiku. Welewa? Tsiparwa pvanu, ntsamba uka ndzo Komori, ba, ngodjo ka uninkwa hazi. Tsende hula, tsininkwa hazi, la même chose. Par contre, hula e patron, ntsumwona pvo tasi, ntsumwona pvo mtsana, ntsumwona pvo masihu, we udjo tsaha uke nda hupvi wewe. Udjo tsaha uke Komori. Voilà. Utsodjo na mndru ya hu. Bah, ça, t'as la conscience tranquille. T'as la conscience tranquille. Eke mwada ho hafu, ke patient waho hafu, t'as la conscience tranquille. Hunu patient ya hafa, ye médecin il faut ya ye médecin légiste, il faut ya tundwa nola mwade, nola docteur mwananya, il faut ya mtunde adjuwe comment ça se fait, hafa, hafu dje, tsifanya erreur ndri, tsifanya. Oko ngudjuo ukaya, il y aura un procès derrière. Ouais, ouais, ouais. Ngarelewanao? Donc, narelewana si wa Komori, ukaya mana ye santé, mengoni mwa ze ndrongoo zatsonge santé yahatru ya dégradeha, karidjaka handza rizipve no rizambe, karidjaka handza sha ezi ndrongoo ikao ngarizidjuwao, parce que pvanu ngarizingaro ezi idara zinu, kapvatsi médecin yaparo bousculewa. Kapvatsi erreur médicale yaparo condamnewa. Médecin yalangwe. Eka hafanya nayi, ntsitsu alengwe, parce que ngani mnyengo, non, wandru wananyasi. Wandru mazuki watru, wandru wananyasi, wandru mabani hatru, wandru mabani hatru, wasaya. Sha eka hafanya erreur médicale, ha? Nadjuwe uka pvanu hafanya erreur médicale. Yatsidjo zifanya wasa tsena. Pvahe yeye, eka haninkwa mwade hamba ukaya ngandzo traiter mwade uwo, nola directeur wahe l'hôpital yahe, ngudjo amba, a, a, ndzo mtraiter wewe. Eka kutsunike zana za ladhimu. Au ka kutsuenda wamba mamwe watsi couper e courant inu, voilà, mi ntsumfanya opération. Ye mtukufu Hamidu, wewe ngono dje raia hwende nde ya porter plainte wakati ko kapvatsi mba preuve, mba pvahanu e namna zihazi zapvira, ngaramba uka hunu, haini twabibu, wendo yafanya opération, ha namna micro tsola ke hambe zo wendo yafanye. Apvahe ya mandzishi. Komori wakati kao ndrongoo ndizo kazitsi mba pvanu, sirikali yadjo kende nde yadunge heli zapvira. Yapvo mbudjo comporter. Non, wastaarabu ngwao Komori. Wastaarabu, wastaarabu ngwao Komori. Apvasa ngapvo wandru pvoko eka mdzadze hahe au e mwanamshe hahe handjia l'hôpital au mwanamshe hahe au mruzi sa yenge mwada indri. Voilà. Mwambe docteur ya ufanyie o wade ulo nuwo neze traitement ya ufanyie. C'est tout, à partir de là, tu attaques. D'accord. Voilà. Mtukufu. Ndrongoo idjo kandziro nasi, kara ndo djapvo, ndo ukaya, Komori hatru hata hapvaha karitsukiri rafanya le vrai autopsie. Non. Voilà. Naam, iyo wadunga ngwapvo nusu wambao uka iyo kaindji harumwa usilamu ye autopsie. Zo ndrabo. Zo ndrabo. Naam. Ye shindjao harumwa usilamu ndo urwa hitswa. Ridemande mafundi watru wadjiprononcer. Warambiye. Ukaya ngiyo haki mwade ya affaire ke karidje sha tsonga. Parce que mwade, hama nde izo nazi sha pvanu tasi, pour moi, mndru ya hafa, mndru ya fanya opération. De la salle d'opération ya transférewa harumwa l'hôpital indrwadji. Tsi bahi, tsi ndo tsoka opération, sha opération wa accouchement. Ono. Ya transférewa hôpital indrwadjine. 5 heures après ou 6 heures après, wala wandru uze waparo amba uka pvala, wala mndru hafa. Oh. Qu'est-ce qui s'est passé ? Voilà. Naam. Na ridje mbapvi ohusu owade wa covid, ikao owade wa covid ye sirikali hapvaha inu, watsanganyiha e magora wontsi pia, e maministre pia, wangaliao uwade, yaani, yaka ministre de l'économie, yaka finance, yaka ulanga, e maministre pia pvaha watsonikiwa ye covid 19, haini mba ndrongoo mwanda mwenda ndza rongowe, minhum, ba, hata sisi Mwongozi FM, riparo dezilo aho kari ngariteo balbala, Yaani karitsubaki harumwa uwade, sha ngaridingo andza reroha ramba zirwa djina. Ye ngiyo haki leo e Komori ike kaidju ya ngalahurwa djina. Sha ritsubaki harumwa uwade uwo, yaani e maministri wadunga yapvo wahundre uvumzi wahao bahi, wake kwafanya zihazi za mreshi ya wavumbulwa namba urongozi. Non, la vie doit continuer. Boko wa Komori ngwaenshio. Fikiri hama hunu rilio ye vie nge continuer yo. Certes, ngapvo ndrongoo zapvunguziwa harumwa ze maesha za usiku zahatru, mais la vie doit continuer. E mawaziri, haina waziri, amfikiri hama kapvatsi wizara ya mbwa ibalwa ba e covid idja. Idja, non. Ungarelewanao? Sha ze wizara pia, roha, atoa ho msomo, wa ho msomo, tsiono juzi, karitsi harumwa le, tsiono, undazila razamba tsena, o msomo wahatru waranganyiwa, watimiziwa. Tsi leo, e shele ritsidjo shangaya, uka pvanu ngari indexé o e gouvernement, au wa madhwamana wahatru waritrenda leo, sha msomo uranganyiwa depuis les années 80, leo, au zila djana, tsiono annonce ya ukaya e lekoli ya Fundi Abdul Hamidi, ngwabuwao e télé-enseignement. Par contre, e ministère de l'Éducation nationale, enseignement public, e télé-enseignement ketsubulwa. Ketsubulwa, kedjalipvwa. Ntsudjuwa sha tsonge tsobulwa. Kedjalipvwa, sha pvo tsika handza nambe ukaya, izo inégalité, ha? Bo wa Komori, izo inégalité zicréelwao, izo ndazila hunu, wandzo wawane nizo. Inégalité de chance, parce que apvo enu tsi harumwa e école privée Fundi Abdul Hamidi, kana usoma pendant un certain moment. Na pvo ngwadjo kahenda harumwa examen wontsi pia hadzima. Bo ngarelewanao? Apvo ka ministre mwandje kadjashinda yatriye télé-enseignement, yadunga ze école privée izo, apvo ketsu ladhimu yabuliye zila école privée, eka wanangwa sisi wakati rakofanya ze années blanches, ritsozifanya sontsi pia. Bo ngarelewanao? Donc, upande wahe zi wizara, upande wahe e maesha iladhimu yende. Bo ngarelewanao? Hunu rilio e maesha ngendao. Inspection de travail nge fonctionneo, ye ministère de l'économie nge fonctionneo, ye ministère de la justice nge fonctionneo. Ze ministère pia ngazi fonctionneo, parce que wanika uwenyi ze hazi zinu, ze dhwamana, zinda zila ndrongoo, enga ridjo hamba apvo, il se cache derrière le Covid-19 pour ne pas travailler. Watsifanye hazi, au, ntsudjuwa, mi tsi mndru wa siasa. Sha mbapvi ni condamnéo, ndo ukaya amfikiri hama e ma professionnels de santé, warwa dingoni, au wadjira dingoni. Na pvanu ngandzo wadwelewa ukaya pvanu ze marketing au ze heli za upanse zaho wanadamu au heli ya uhadisi ndena mwananya mndru au ngarizidjuwao sontsi pia uka ngarifanyao hazi. Ngarifanyao hazi zindji, ngarono wandru wendji weka ufanya hazi. Un médecin aux Comores, ba ishe ye ulo Ulaya ngamwamba ungulipvwa 5000 euros, 6000 euros. Sha médecin ulo Komori ulipvwa 2000. Nge bien 10 000 fois, araha nola ulo hunu ulipvwa ye 10 000, awe 20 000. Parce que montsi, il est stressé. Deux, il travaille harumwa zilera za ladhimu mwanadamu afanye hazi. Trois, ngwesheleo e ma patient wahahe, hauka ini patient wahe yadjo ulupe pvala, pvale yalupe tsi nde patient, e yalupe ndaye. Ndaye. Naam. Ula hatru e yalupe nde médecin. Donc, amfikiri hama, horedjei harumwa le suala lahe covid, et la vie, la vie doit continuer. La vie doit continuer. Ngarudo rishemeze, rambie wandru zatru warenge ze hadhari, warenge ze distance, warenge ze mesures barrières. Ba ishe ngizo ndziro, haukaya ngaronao, shindo sha volovolo pvala, ngapvarihozao, si wahe ndjume, ngapvarihozao ndro, hauka wanadamu ngwapviranao ha windji, na pvanu e problème, le bungu kalitsushinda la détectewa ho masiwani hatru, wandru wadjuwa exactement ye uloni lo ndopvi, ye utsini lo ndopvi. Haukaya, encore une fois, ye maesha yaheziwa hata ye texte de Covid-19, ketsi accessible harumwa Wakomori wontsi pia. Hakika. Ketsi accessible. Haukaya na Mkomori kanatsoshinda yaunde 60 euros, ende yafanye texte Apvo mpaka nde upashio, ulo obligé. Voilà. Donc, apvo ulo obligé ifanye nde upashio. Sha wandru zatru walo Komori, nswamini ukaya ngwashindo mndru aunde 60 euros, yambe ngamwendo nende nafanye texte PCR, na apvo wanahe wafona ndzaya. Voilà. Na rindjie oharumwa le suala ikao ngali pvwa umbeta oharumwa ze réseaux sociaux, nande le suala lahe mtukufu wahatru, bwana fundi wahatru, bwana Djibril. Djibrilu, omwisizoni hunu ngurendo zema zindji, sha minhum zirende hambuda, nguremwa, ngudezilwa. Ye ba pvanu, sha handza rilekezele suala ndo handza ridjuwe, epvanu le twarwamo lilo na baadhwi ya maraya, usoni mwa Djibrilu, linu twarwamo hindri. Hunu ngarona wadjau, ngapvo wakizewa e sirikali, uka e sirikali nge pvo wandru, idje ido tiniya bâton dans les roues, yaani ido mtiniya Djibrilu. Karina uzamba kweli, karina uzamba ndrabo, sha ngarona hata nusu ma journaliste, ikao warenge ndrongo yinu, ka henu siku, Djibrilu hafanya djau, Djibrilu ye djau. Ze ndrongo zinu namnadje hata zawaswili pvanu pvanu, ye kweli, Djibrilu ngena halati yotsongeza le wanadamu washangaye womowo, ye sirikali, eka leo, ezo wandru wasoupçonner sirikali ukana ipuso wandru wa, e sirikali nde namna ibidi igérer le question la Djibrilu. Riunishe mbapvi, holiho nde ze ndjema ikao Djibrilu ngufanyo, ne namna yarengwao. Mwananyasi, fundi watru Ustadh Djibrilu ngarimshukuriyao, huka ngufanyo juhudi zindji ho masiwani hatru ikao, sontsi pia, si uzifanya, sha si uzifanya collectivement. Karitsu uzifanya hama nde heli ye yazirenga Abrakor, sha si uzifanya collectivement. Uka mndru ukana association mdjini hawo, mndru ukana association harumwa région, wandru wafanya ndrongo. Ngarishukuriyao. Upande wa heze action yazifanyao. Ze action yazifanyao, zo action ikao iladhimu mwanadamu yazifanye, tranquillement, yazifanye, voilà, il a le droit, ye mwana mkomori, amfikiri hama kapvatsi mwana mkomori utsina haki, yende yafanye ndrongo ndjema oharumwa masiwa. Wafanyao ze ndrongo mbi, wao ndo kwatsina haki. Wao karina paro wanika haki, bien évidemment. Upande wahe sirikali, ekaya ngwaona soupçon, pvanu ukiri. Encore une fois, ze ndrongo zinu, ngaritsi ngodjo ndo zirépéter rezamba, ukaya soupçon ya sirikali yo légitime. Haina mwanadamu ulo na ntsi, il faut adje inquiéter ne ntsi yahahe. Il faut adje inquiéter ne maraya wahahe. Ce qui est tout à fait légitime. Sha pvahe namna ya uzifanya. Pvahe namna ya utsaha mndru adjuwe na eka ramba sirikali, eka ramba gouvernement, ngwaona tous les atouts. Parce que ena gouvernement ya ntsi, wala wahane, neze ndrongo zahao diplomatiquement, ikao udjo, ukwana mwiyano. Una diplomatie, mathalan, nda una Farantsa, apvo ena ndrongo wadjo kauzitsa harumwa administration centrale ya Farantsa, ils peuvent venir les chercher. Djapvo ko wa Farantsa, ka ngwandzo ndo watsahe ndrongo harumwa administration centrale ya Komori, voilà, ngwa passer par le ministre des Affaires étrangères, et ça passe. Ngarelewanao, normalement nde heli ya ladhimu ze ndrongo zende. Bo ngarelewanao, Djibrilu ngenda yena wana wa shikomori. Wafanyao ze ndrongo zinu. Katsi nda yena wana wa djeni. Wana wa shikomori wao, ngapvo walo hunu Farantsa rilio, ngapvo walo Komori. Bo ngarelewanao, mimi conseil nadjo itowa, na wa légaliser wandru walio harimwa e shama sha fundi Djibril, harimwa e darsa ya fundi Djibril, ngarimshukuriyao ha ukaya ngapvo wananyasi wendji na wanashe watru wendji, Mnyezi Mungu ya wahauwa omwendo wahao, sibabu fundi Djibril, ngarishukuriyao, ngaridjibiwao, ngarishukuriyao. Nani zo yafanyao, ngarishukuriyao. Sha na wa légaliser, que ça soit nda hunu rilio. Hauka pvanu, ngamdjo onesa mfano mdzima pvanu. Risiso ndo renga e côté yembi. Djibrilu, fundi watru yadjuwe ukaya e Komori ngwamfanyo confiance, o wa Komori ngwamfanyo confiance. Eka pvanu ngu déraper harimwa mva ulo mdziro, wahwenda hata utre Komori harimwa mbalibala, apvo ngudjo kamuiha no wayi. Sha ze ndrongo zinu ngazifanyao kimungu, ngasina nyishahidi zindji riona wanashe hatru na wadzadze hatru, na wababa hatru, na wamazuki watru, wapvehao ze mali zinu. E ASSEDIC ya Farantsa, inu rambao chômage. Ila association caritative, ila association loi 1901. Ila yo sawa ni association ya Ntsudjini ilo hunu, yo sawa ni association ya Dombweni ilo hunu, ila itsoka sawa ne, bahi zende hata ye État wairenga apvaha, iwapvo ndo pvahanu wa Farantsa warudia wontsi pia. Wontsi pia. Ewa, e ASSEDIC ile tsoka ASSEDIC, ila association loi 1901. Ila tsi institution ya sirikali ya umbwa ne administration centrale. Ila association loi 1901. Bahe eri darasa, na waifanya association loi 1901, eri wambe Mnyezi Mungu maudu, ikeje ASSEDIC ya Komori. Irende hende ASSEDIC ya Komori. Apvo ngarelewanao. Parce que, ngamdjorenga mfano mdzima. Ngamdjorenga mfano mdzima. Ntsina uvumbua mndru mndru adjine, ntsina uvumbua mndru mhule, ngamdjo vumbua zuki wangu. Amina zuki wangu mdzima. Miongoni mwe mashababi walo Komori. Yasaidilwa mapesa. Apvo ngarelewanao. E mapesa yao yasaidilwa, e heli yasaidilwa. Badi amfikiri hama, wotsi mwanadamu ikao nge psychologiquement nge mnono. Apvo ngarelewanao, e mapesa yao nguna djaili yeke yawaswili, e mwanadamu nduzangu udjo yapvama, yamfanyiye ze ndrongo zahahe, e heli yazihutadjia naye yasaidilwa. Na wasupe. Tsi wasupe, tsola wamba usufa. Ah, isufa, naam, naam, naam. Ngono, ola zuki wangu. Ngono, nguna djaili mapesa yao, wanduzangu wayarenge, wafanye ze ndrongo, e heli yashemeza, na yasaidilwa. Sha kazitsi encadré. Parce que zila ustadhi Djibril yahamba ngutsaho yafanye, c'est-à-dire, katsuandza adoledjeza mapesa yenika wandru, badi ketsi na twamaa, parce que mapesa uledjezao, au riledjezao rinika mndru ikao psychologiquement katsi mwema. Katsi mwema. Enga tsoka ufanyiwa. Apvo ngarelewanao. Eka e psychologie yahe mwanadamu ngiyo ndjema, hama ndo ola mwana mumwali. Ngena mémoire yahahe. Here wa mapesa, ngudjo shinda kaha kazo mna duka, yamwangaliye. Sha mndru dja usufa, mndru dja wasupe, wala ze état mental zahao kazitsi ndjema. Au contraire, ibidi ke wabulwa, voilà. Jumba. Yadjo ka ndjema, enge pvabulwa centre d'éducation, rééducation, ya ukao wandru wala, wende wasomeswa hazi, ya wende wehantswa pvala, wadofanya activités zahao pvala, idjo ka ndjema. Wadoka wanadamu. Idjo ka, mimi personnellement, tsidjo ono ka idjo ka ndjema. Na izo pia ngazidjo hudja, ekaya eri darasa, ro walo hunu, ro walo Komori, wajipanga, wajistructure, wajilekeza, wone sirikali, waonesa transparence générale. Parce que kapvanu, hama nde heli wausele suala, ngamtso hamba izo wahamba, uka e sirikali mkini hangu wapva wandru wenda we wadeya, parce que ze ndrongo zinu. Non, e sirikali, eka ngoma légitime, wo wandru wadjo uziya ze mandat zifanyiwao zenda Komori. Ils peuvent le faire. Kangona tuhuma, ngwadjo. Kangona tuhuma. Kangona tuhuma, ils peuvent le faire. Ena mndru upveho mandat Komori, c'est parce que le gouvernement en place. Ye, baba nde tuhuma linu ngilo la kiterroriste, uka ngwariyo ka, peut-être, peut-être, mais c'est watuhumu, ka Djibril, mais hadja Sambi, yakene la popularité, ila irendehe mbawa ya kipolitiki. Yo ka idje hali iyo, yo kapvatsi mwanadamu djo shinda iziye. Voilà, on est tous des Comoriens. Pvanu, sontsi pia ngasi harumwa ntsi ila. Na entsi ila, ye administration yahe ntsi ila, yo kedja ihantsiziwa wandru makhsusu, au wandru makhsusu. La preuve, pendant des années, izi ngarono wandru wa shizungu. Juzi, fundi watru Ahmed Abdallah Mohamed Sambi a accédé harumwa ye poste suprême de l'État. Donc, apvo, kapvatsi mndru djo shinda aziye kama udu, ngapvo mndru adjine wahe omsomo wa kiarabu, ngwandzo ya accéder. Yo, ngwadjo, voilà, kapvatsi mwanadamu, ritsi djihada upande uwo. Mimi upande uwo waho ukaya, ndo utuhumu ukaya, amfikiri hama e réticence iliyo, ndo ukaya ngapvo zinu mbawa za ki, wanu rambao materroristes, zilengao harumwa ze ntsi, ambe se sirikali ngwaonele. Na izo, e transparence ya fundi Djibril, au yahe eri darasa. Wa représenter o eri darasa hula Komori. Na hunu. Wacho demande transparence. Ona pvasa inu, eka mndru ende ngufanye mandat yahahe, ya yere mndru fulani, wa eri darasa mathalani, izo ndrongo ikao Komori, ils peuvent, voilà, ils peuvent les stopper, ils peuvent les intercepter. Hata wahundre ze transparence. Sha, watsidje wado fanya ndrongo ikao, ngazidjo utia balbala. Mimi uharani lonuo, nda wala wananyasi walo Komori, wadjoka udjiremane magundji, bure. Ha ndrongo ikao, kwatsuzidjua. Mimi personnellement, ce sont des bonnes actions, zifanyihao Komori. Djibril ngamumwono mwanadamu intelligent, ya ukaya tsorenge ntsi yahahe yaitrie harumwa embouteillage. Bo ngarelewanao. Donc voilà, qu'est-ce qui empêche le gouvernement ya Komori wa u demander uka voilà, riwono ukaya ngawe, amfikiri ngiyo trop tôt, amfikiri ngiyo trop tôt, riwono uka tsawe ngawe na ambition fulani, uzifanyao, ngarandzao transparence ya hizi ambition zaho zinu, riurentsi tranquille, ufanye za ambition zaho heli wandzo ufanye. Voilà, ngawe na wanadamu wangapvi, e wanadamu wanu ngodjo ka prêt haina udjo kopve hamanda Komori, yadji identifier. Bo ngarelewanao, ena udjo kopve ha mapesa hunu yadji identifier, ena udjo ka hunika mapesa yadji identifier, ye ngo wangapvi, ye ngo wadjo fanya ndrongo hindrini, yo ndrongo ikawe e Komori. Sha pvanu encore une fois, karitsina dialogue. Karitsina ce qu'on appelle le dialogue. Kapvatsi gouvernement ya paro hudja Komori, ntsu hamba nda inu ya président Azali, yakantsi yafanya dialogue, ndawo na mwanadamu itsoka uyontsi. Que ça soit opposant, que ça soit mwanadamu lambda. Bo ngarelewanao, leo tsi sibabu ha mwana, ikao, encore une fois, ngamwi répéter nambe ukaya, ye Erdarasa ila, idjo mkini ha maudu, ikende ASSEDIC ya Komori. Ikende chômage ya Komori. Bo ngarelewanao, sha nde kaya encadrewa, nde kapvafanyiha ze dialogue, itsahwa uzifanyihe. Voilà. Mimi, personnellement, Djibril, c'est un Comorien. Il a le droit ya ufanya action ndjema ho masiwani hatru. Sha ngamumtsaho, en tant que mwananya Mkomori. Ze ndrongo zinu, zistructurewa. Hauka ye mapesa waya débloquer, waya nika Yusufa Mwanama mathalani. Pour moi, ntsu amini ukaya zila ya dhumania, au zila wewe wa dhumania, ngazidjo hwaswili, ehe, le mapesa yahenda. Sidjo katsi djibiwa, enge pvala Yusufa, huwa hadjumba, humpara mbo kabo usundzo kentsi pvanu, udo fanya makoshi pvanu. Ndo amonese hele koshi. Ndo amonese hele koshi likao ufumwa. Ngarelewanao, au wende wamonese heli mndru yaka uzingara la kire, je sais pas. Uunde ze activités za dunia, unike ula Yusufa, yadjisente actif. He ankili yahahe. He ankili yahahe. He ankili yahahe. Sha la mapesa waranga wamnika, certes ngudjo lamba indru yale, certes ngudjo liwa mba indru yale, certes ngudjo rumiliwa, sha kana uwaswili zila ndrongo ikao, ndo lazuki wangu, yazihutadjia. Pourquoi ? Parce que kayitsi structuré. Erdarasa kayitsi structuré. C'est tout simplement ça. Pvo rilo Farantsa, namdji déclarer association loi 1901. Pvo rilo Komori, naridji déclarer association ya shikomori. Uka voilà, ngasi pvanu, ngasina siège pvanu, ngasina djau, ngasi prêt, ze ndrongo zahatru zipvire en transparence. Wandru wapvehe mapesa yanu mwaone. Ena udjo kopveha mapesa, ngudjo dji identifier, ufanye ze ndrongo zinu. Voilà. Leo, mna mwana, ikao, heni mndru yazaya, heni mndru, ba hata watsuzaya, heni mndru atsusikitiha, yapvo yaone mna mwana le dzitso lalawa, ikao ula mwana ikao rantsu ho, mbese, ula kedja kobidi ke nge omiononi ha mdzadze wahe, ikobidi ke sirikali hau ye olopitali wao watsumrenga charge, uka wewe kutsu ngoko, ani, ikobidi ke ngapvo mbawa ya médical ndiyo yashemeza itsahe wandru ha haraka wasaidie mna mwana ule ndiye yalekezwa le dzitso. Ye, ndrongo hama nda ila ka mdzadze wahe apvaha ndo utsaho Djibrilu yamsaidie. Ye, yani, Djibrilu apvaha nge wodezilwa wakati hama nda unu, yani, wapvaha udjo saidia ye sirikali itsanganye na Djibrilu afanye ndzia, namnadje, hata wana hama nda wanu walo na taabu hama nda zila, wadopvehwa iho, pvwatsina ka mdzadze hende harikiyo hame, yani, omezi, hupvunguza omezi, hahaswa. Pvanu izo ndazo ndeleka ulula mwiso nalamba pvanu. Ukaya e structure mimi nivumbuwao. E structuration mimi nivumbuwao. Yahe Erdarasa. Ne sirikali yahatru, eka ngedjo kubali ndiyo. Eka waundru djumba. La ukaya ngapvo ma infirmier pvanu. La ukaya ngapvo matwabibu pvanu. Tsi lopitali, pvanu tsi sharti uka lopitali spécialisé na mataka na mahindrini. Sha ula mna mwana udjo rengwa ulo handicapé udjo rengwa udja pvala, ngudjo djulwa izo afanyiwao. Ukaya mna mwana woyi, kana ushinda zihiri he pvanu. A bismillah, henga rifanyao, ngaridjo shinda rimbehe Maurice. Ana ridji contacter na lopitali Maurice, ngasina mndru kadha, ulo na uwade kadha, na heli kadha, na heli kadha, na heli kadha. On vous envoie ou pas ? Unono ko djaha na frontière. Bo ngarelewanao, wandru wambehe. Apvo plus ngwarengao ze relation izo à l'extérieur, plus shila shama ngashendo no huwa. Bo ngarelewanao, sha ila ukaya, wandru washambuze pumba la mapesa wali niko wandru huze, certes ngwadjo djuha wende lapitali Dar es Salaam. Wende harumwa lopitali itso ndjema. Itso adapté. Adapté, oui. Na ulo wade, ulo ne ne mwana. Ne mwana. Sha ndo ngarelewanao, sha wakati djo ukaya ngapvo instruction. Instruction. Warenge matwabibu. Ngwawalipvao. Tranquille, parce que ni wakati ye shama isho, shidjo uka ngisho shama légal. Légal, oui. Wadjo urenga twabibu, wamlipve. Ukaya, voilà. Eka ngasina mwade, udjo dja pvanu. Ngarelewanao, udje umfanyie ze tabhithi, upare ze lopitali zilo aux alentours, ridjuwe lopitali idjo shinda imtraite. Ngarelewanao, plus ze relation ngazendjezao, plus zila bei au zila dépense ngazisihao, parce que wepveha mwade wa handani, mwade wa pvili, mwade wa raru, ah, lopitali ila, non, non, voilà, c'est fini. Voilà, usa urendeha client régulier, wambe Mwenyezi Mungu runde lopitali zahatru, rido traiter wade hatru. Ngarelewanao, sha en attendant, raha ze lopitali izo zedjadja, na ridjistructure, darasana wadjistructure, wafanye ndrongo za légalité. Ngarelewanao. Wafanye ndrongo za légalité. Rahunu rilio. Na hunu ndo hudjoka hako. Na hako, oui. Ngarelewanao. Rahula, hauka hunu, eka wafanya association iyo. Ze action ndjema wazimeneo ho masiwani. Ngamprofite pvanu, ngamdjoka ngiona wandru wastaarabu, ngamdjoka ngiona wandru wadjuwao. Ze action wazimeneo masiwani. Que ça soit action filmée. Za filmé. Que ça soit action zilo na reçu ya ukaya ritowa toni ya sima mahala kadha, au ritowa toni ya mtsanga mahala kadha, au rifanya djau, au rifanya djau, au rifanya djau. Ngapvo ze lopitali zilo hunu, ra lopitali za kiarabu, za kisilamu zilo pvontsi dju pvanu, ra lopitali, wala wawade wahatru, hopveha mwade pvanu wadje wamtraite, ngedjoka très facile, et très simple, et gratuit. Yo ngamina twama ndjema. Ngarelewanao, ngamina twama ndjema ya uka wawade wahao, wadjoka warenga en charge, wade wahatru wandru zatru, wadjoshinda wawapvehe pvanu sans problème, wadje wawatraite gratuitement, wawaredjeze masiwani. Eka ye association ngiyo légale, ngiyo ngandzao pvake statut ya association loi 1901. Pvawe sirikali ya Komori wake radhi ha Mngu na mtrume, wafanye ze ndrongo zinu en transparence. Voilà. Samahani, ye mtukufu harumwa ze ndjema ikao mtukufu Djibril yazifanyao, no wakati nkao ngaridjuwa uka harumwa ye daula ya Komori, wenge hama ndo lambwa uka, ngaridjuwa mba djeshi zungu, ani wimri ya tawa prison. Ani, c'est un évadé. Un évadé. Ye ba ze ndrongo zinu kazidja, kazitedjo permettre nge dingo hi Djibril yasamihilwa, uka ze ndjema heza he yafanyao harumwa ye Komori, ndizo zindji, yasamihilwa le dhambi linu, hili yaredjei Komori, wandru wadjo fanya hazi pvadzima ndaye. Pvanu idjo mkini heke ka haredjei Komori, zinu action zinu kana ushinda zimene. Montsi. Sha montsi wo mwatsu msamihile dhambi. Mbili, le dhambi amfikiri sirikali wadjodjuwa wasamihi, amfikiri de le dhambi yadjoka halifanya sirikali. Hama mndru akandza afanye coup d'État, au mndru akahandza yatre bureau ya sirikali mndru, au mndru akahandza yauwe. Voilà. Ilo dhambi kao, amfikiri, sha dhambi la hadja lahusu mndru na mndru. Izo nadjo, voilà, izo nonao un peu difficile. E ilo ndziro ndo ukaya zila action ndjema zifanyihao masiwani, za fundi Djibril. Wala wandru ndaye no watso ndaye, surtout ndo watso ndaye, ngwandzo wa profiter wazipolluer. Wa boycotter, non. Voilà, wazipolluer, hasibabu de affaire privée yahahe, ikao, na pvanu, eka wandru ngwaona mwanadamu, Mwenyezi Mungu yamnika swawabu, wandru shukuria. Ngono. Donc, mimi personnellement, tsidjo rale djilinu, la hukaya ika mfanya ndrongo za transparence na instruction, wala wandru restructurer ye darasa, apvo ngamhuiyo ze roho zilo Komori, re zilo nono, parce que zilo nono mkini hama undru, pvake wandru watrilana mhono, au watrilana zononde, zononde, oui. Na pvala zila action zilo ndjema, ngono. Ro watso wa nono, haukaya nganyina wandru, ikao ngwa wawade, ngwahimao, weshemeza, wamba namrisaidie. Bungarelewanao, ngwadje ili esontsi pia rindjie, oharimwa ye, hauka mimi personnellement, mdjoto ave hangu, mana mimi ntso, mi usuive ze darasa za fundi, mana natso katsi adhérer harimwa ye darasa, mi handza ndrongo za légal haku. Voilà, mi mnu sha ngodjibiwa nezo yafanyao. Bien évidemment. Ngarimnika confiance, hata usiku ridjo udjitromper, pvanu si wanadamu, wanadamu yodjo udjitromper. E kama undru idja i créer problème harimwa entsi yahatru, ngaridjo djuwa rimbe uso, rimwambe ukaya, riunika confiance, uritrahi. Uritrahi, non. Bon, sha pour le moment, Djibril, c'est quelqu'un très intelligent, ngarimniko confiance. Voilà. E mana ntso undjia, sincèrement, ndapvo natsoambiwa ukaya e Darasa ngiyo association pvo rilo Farantsa ilo déclaré loi 1901. Mana mdjo ukaya wakati djo ka ngiyo loi 1901, apvo ngiyo association yatsudjiha, maudu ze mali zahangu, kazina uka djala hangu. Voilà. Lisuala la mwiso, hili djo bayo mpango ngedi ngohi, ngaridjo harumwa ye lisuala la Maître Mujahidi, wakati ikao yani hashemeza sha o wendji ngwarengao, ngapvo nusu warengao ka inu hama insulte. Ye ba kweli Maître Mujahidi, heli warenga ze ndrongoo ha insulte, djo insulte wo ye diaspora, oka haoneso kaya nyinyi ma cadre ikao ndo mwasoma. Yani, mbaki Farantsa pvanu, ha sibabu nde, ay, samahani, nde RSA, nde retraite, nana zila allocation ikao zo msaidiani harumwa maesha hanyu, yani kamdjadjo rantsi ye hawa ndjema inu, mdjuwe mwende Komori, mwende mwadjipolue iho. Wewe ngo amini le kalima ilo, hau inga we mengoni mwa wandru ambao kapvo ngwao santé wo insulte? Non, mi ngami mengoni mwa wandru, parce que Mujahid ye mndru intelligent. Ono, ye mndru intellectuel. Mimi nga tsiwono reportage zindji za wananyasi wendji wa dévié, wadirwa, warongwa nayi, sha ndjaparo zi intervenir wala ndjaparo zinika importance. Par contre, Maître Mujahidi, intelligemment, haka handza ya ngorongoa wandru nda wala, voilà, wanu wakodeya ye diaspora. Voilà, voilà, amrengo wandru wao, kaya ndjaparo zinika importance. Mi tsorenge ukaya ula nde mwanashe wangu, ula nde zuki wangu, hadirwa. Naam. Hadirwa, c'est normal. Sha Mujahidi ze ndrongoo yahamba, voilà, on est tous dans le même bateau. Sha sosi pia si karifanihana. Naam. Ono. Donc, ukaya wambiye mabani haho, hau wambiye mazuki waho, hau wambiye wanashe waho. Mungu ishiyo, ra wasoma hanawe, ra wasoma hama ndawe. Mungu ishiyo, wa Komori. Wambiye ukaya sha we hantsi iho retraite na sécurité sociale, c'est une insulte. Ngamdjo djeleza pourquoi namba c'est une insulte. E retraite ya mndru ufanyao hazi Farantsa, au ya cadre Mfarantsa, ya vumbwa ma cadre. Yo ni wakati yadjoka handza irenge, udjo irenga. Ha mfano, wababa hatru wawana e Deuxième Guerre mondiale, mbaba hangu ye haiwana, hafanya débarquement Normandie, mbaba hangu yandzaya. No retraite haka hurenga l'ambassade de France. Kadjaka na papier za shizungu, ye tsi Mfarantsa. Ye Mkomori mpompompo. Hata wandru waka urenga uhuru amba mi mwandzo nike Mkomori. Ngarelewanao? Naam. Donc, Maître Mujahidi, izo ndrongoo yazidjuwao intellectuellement. E sécurité sociale ya Farantsa, ila numéro à vie. Numéro d'immatriculation ikao attribuelwa mwanadamu à vie. Quel que soit ne mahala yaliyo, eka haremwa no uwade, ngapvo lapitali ya Shifarantsa hula mahala yaliyo, ngedjo urengwa en charge, ngudjo urengwa en charge direct na sécurité sociale yahe ila. Kapvatsi lapitali ya Shifarantsa hula mahala yaliyo, ze dépenses yadjo ufanya hula, ye bali ya ze ordonnances zahahe za hula, hadja hunu ngudjo remboursewa e 25% yahe sécurité sociale, ngwadjo urembourse. Ngarelewanao? Donc, Maître Mujahidi, izo ndrongoo yazidjuwao intellectuellement. Izo ndrongoo yazidjuwao intellectuellement. Apvo ntsuwona cadre patriote yadjoka ntsi inu, ngweshelwe ntsi yahahe, yambe ze ndrongoo izo zo mbili, ikao ngudjo djo uzihundra à tout moment, hein? Yambe katsudjuwa henda ende yafa ye ntsi yahahe. La vraie question, mimi heli niwonao, juzi ye confrère wahaho haka ufanya émission tsi intervenir. La vraie question, itsongezao wana wendji, kwa wendji, wana wendji wa Komori, ntsu hamba ndao pia, ba ntsudjuwa ze avis zaho wandru pia, sha mdjo ukaya, ho wendji waho wana wa Komori, walo hunu, wafanyao ze hazi nkuu, au ze hazi za unda ntsi. Parce que pvanu hazi nkuu ila tsi hazi, haina hazi nkuu yesitoka hazi ya hundra ntsi. Non, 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 non. Hono, sha ndo wafanyao ze hazi za hundra ntsi, ra matwabibu, ra ma professeur wasomesao, ra ma infirmier, ra ma directeur de société, ra ma ingénieur walo ntsi inu, wasoma ze ndrongoo izo, wafanyao ze ndrongoo izo, esha tsongeza watsohenda ho masiwani hatru, de justice ya Komori. Ila Sambi ya kahwira. Mi tsi mndru wa Sambi, sha ngam interpréter makaulu ye injustice ilo Komori. Yo nde yatsonga wana hama nda wawo. Watsohenda Komori, na mi ntsina urantsi uhamba le kaulu ilo. Yapvo ngwambo ka Maître Mujahid kadjapveya ho mlangoni hahe randzi nge ya. Pour moi, naam, pour moi, eka Maître Mujahid, e ndrongo inu nge mndru wa omnyoni. Na pare barreau ya Moroni, une cinquantaine d'avocats. Ntsudjuwa pvala ngiyo ndzima, ntsudjuwa ngizo mbili. Ndzima bahi. Unono. Ya pare barreau ya Ndzuwani, ya pare barreau ya Mwali. Wafungiyane wontsi piya, apvo mfikiri hama ngwadjo ka harumwa 80 djau au 100, une centaine d'avocats, usiku, wende hula mahakama hula, au wende Cour suprême, wende wawambe uka bwaze na rilekeze ntsi yahatru. Na wawambiye, ukaya bwaze, rika udja pvanu, sontsi piya si mavoka wahe ntsi inu, ridje rimwingariyeni pvanu. Ko ndo wadjo sitsohenda. Bien sûr. Ridje rimwingariyeni pvanu, rilekeze ntsi yahatru. Naam. E mahakama yanu yake indépendant. Naam. Eni mwanadamu udjo undrwa ni ndrongo ye ntsi inu, yahukumulwa he heli ya ladhimu. Eni mwanadamu udjo dhulumiwa ntsi inu, ze mali zahahe, au ze nvu zahahe, au ze ardhu zahahe. Contentieux ngapvi zahusu ardhu zilo ho mahakama hule. Naam. Contentieux ngapvi zahusu matajiri wavundzwe maluka hawo zilo mahakama hule. Ehe. Izo ngazirassureo mwana Mkomori. Wana wa Komori wangapvi walo ma capable ya uzingara ndrongo za administration Komori watsounikiwa parce que kwatsu soutenir. Nda wala walo sur place randzi, karitsu vumba walo à l'extérieur. Naam. Donc, Maître Mujahidi, na kera ribe branche ya hangu, mimi Hamidu nurongozo pvanu, kena udjuwa henda, eka yahahe ngiyo mbi. Ne yahahe amfikiri ngiyo mbi, masiwani. Au, yahime, yarambiye uka ngiyo ndjema. Wandru ngwadjo henda piya. Wandru ngwadjo henda piya. Sha pvanu itsuka pvo rilo hunu karitsu penser ntsi yahatru. Voilà. Ntsina uredjeze zo namba confrère waho. Naam, naam. Sha mfikira wandru weshiya, sha zilo hunu, o walo hunu, itsuka wontsi piya watsobaki hunu pour la retraite. Ye conseil ndrini wadjo mnika, hauka hama ngaridjuwa uka pvanu, ye sirikali nde yazingara ye mahakama, yaani, eka ngapvo zitsohenda, sha pvo sirikali nde yatria ye wewe conseil ndrini wadjo mnika, yaani, Mujahidi ya pare ma confrère wahe wende wa mettre à bout ila sirikali walekeze, izitso kiri. Na mne ndrini yeye, hoka ngafikiri uka mbese apvo afikiri uka ye hamparani, ili mwende mwarendehe. Non, pvanu hata walo hunu, pvanu mimi ntsitsovumbuwa, ze branche piya zahusu makadre walo hunu. Pvanu ngapvo ma juriste walo ntsi inu. Na wo ma patriote. Non. Mungwelewa? Donc, Maître Mujahidi, pvanu ntsitsoamba ukaya pare ola juriste Maître Mahamudu, au Maître Fahmi Said Ibrahim, wala walo sur place hula. Ye branche ya ki magistrat Komori, wahe magistrature ya Komori, ro walo hunu, ro walo iho, na waparane, wadjo uribura iya sontsi piya. Parce que katsamba ukaya pare ola ulo hula. Apvo tsiratso yulo hunu tranquille. Hakika. Na mimi nge tsika tsifanye branche iyo, ntsodjo mrongoza nimwambe ukaya nipare, na riparane, ridje rende ralekeze ntsi. Donc, personnellement, narongoze Maître Maliza, nihumdjuwa. Narongoze mndru dja Yulam Asumani. Narongoze mndru dja Professeur Rafsanjani. Wala mashababi hama ndaye, walo harumwa ye magistrature. Yambe ukaya pvanu si nde ra freiner, si nde ra bloquer. Hauka mengoni mweze ndrongoo ikao encore une fois ngamdjo zirépéter, kapvatsi mwanadamu udjo enda investisse. Mwanadamu clair. Mwanadamu droit, eshelema udu sidjona, tajiri hende, amba buhami pvala unamba ukaya. Haina mwanadamu udjirespecte. Haina mwanadamu neutre, net, ukaya pvala, mi hwandza ndrongoo za nyongo hadjau. Kapvatsi mwanadamu droit, udjo bali ya mapesa hende investisse, mahala ikao kautsi justice. Impossible. Impossible. Ena mndru udjo umona hende investisse mapesa, il y a anguille sous roche. Ola voyou. Je peux dire le mot en gros. Ndjo subuti nizambe parce que, voilà, wao wandru ikao ngaripvirano sinao, ngariwadjuwa ngaripvirano sinao. Donc, personnellement, ye mahakama yahatru, na yake ma indépendant. Ngaridjuwa uka ngwao ma compétent. Parce que wasomo, ngarambilwa uka wapviro likoli, wasa wasomo, ngariwa respecte wo. Sha na wake ma indépendant, wahukumu indépendamment, wa respecte wapvirilie e sharia shahatru. Re sharia mshindzi shahatru, re procédure de code pénal yahatru, re code de travail yahatru. Zipviriliwa, voilà, wakati wo, wadje waone wana wa Komori, les vrais patriotes comoriens, amfikiri hama katsi mdzima, wala katsi waili, wala katsi wararu. Tsizamba kabiru juzi, e carte de séjour yahangu, tsi badili nkado ndraru. Yo 3 fois 10 ans. Yo 30 ans en tout. Après, tsuka ndja djodjo narenga, hainu usiku otsobe, hauka renge nationalité, je m'en fous. Je pense à mon pays. Voilà. Kalima la mwiso, hili djodjo bayo mpango, harumwa ze ndrongoo mada ndraru razamba pvanu hatunda nne, message ya mwiso wadjwandza uipveshe wa Komori, bali hususwani nde sirikali, utsanganye hadzima hili djodjo ba mpango. Non, message ya mwiso nakandza nipveshe wa Komori pviri sujet nne pvanu mfikiri, au ntsanu, je me rappelle plus. Sujet he covid naridjihifadhwi, maraya, riombe matwabibu wahatru, wasane wafanye inventaire général yahe e réserve sanitaire yahatru, ena shiliyo, nena shitsiyo, ne shaladhimu shikaye harumwa ze lopitali zahatru, wasane wa lancer appel idjo ka personnalisé yahe e diaspora, yahe na mwana mkomori ni pvanu aliyo, rihundre inventaire général yahe réserve sanitaire, ngamrudi ndzire dje ipvanu, ya Komori, parce que hainu siku karina tso shinda ramba ukaya, ngarikozao, ngarikozao, pvo rambao ukaya wanduzatru ngwafao juste pour des aspirateurs, ngarikozao, pvo rambao uka wanduzatru ngwendao hata même une Doliprane, kwatsu hundra wanikiwayo, watafadhwali, ware Mwenyezi Mungu, wasikiniye ntsi yahatru, wasikiniye mapasiya yahao, warifanye inventaire général, warambiye ukaya réserve sanitaire, imanke mba indru kadha, imanke mba indru kadha, ridjiprépare pour les catastrophes sanitaires dja zinu. Riombe Mwenyezi Mungu ke pvanu wade usa udja ngwendo zao. E sujet ya pvili, ndo ukaya, Ustadh Djibril, ngarimniko confiance, si wahe ndjume, pour le moment, ngariono ukaya mwana mkomori, yasoma, yamba ndrongoo za Mwenyezi Mungu, harumwa dini yahatru, katsuenda kinyume, ntsuamini ukaya ngapvo udjo amba ngwendo kinyume, ne tafsiri yahahe yafanyao, ngufanya ndrongoo ndjema masiwani hatru, sha na structure ya rendre égal, ya rendre légal ye association Air Darassa, parce que ngapvo wandru wendji, radjo handza réintégrer association Air Darassa, sha si hwandza pvahanu ikao ngapvo légalité, ngapvo transparence, c'est-à-dire, association loi 1901, ifanyiwa, ridjuwe ukaya ngiyo na statut, ridjuwe ukaya ngiyo harumwa ze sirikali za Ulaya, ngaridjo intégrer ha windji, insha Allah Taala, e sirikali yahatru pvao. Warentsi fikira mbi, wamnike chance, warinike wana wa Komori chance, ya ukaya ngariwafanyo confiance, maulu ka hari trahir confiance, ngaridjo mba uso, Tun Djibril, rumwambe ukaya, t'as trahi la confiance des Comoriens. Voilà. Apvo sujet ya mwiso nde yahe mahakama. Narilekeze mahakama yahatru, ili ye mapatriote wana wa Komori, walo pvondze, wadjwandza waredjei ho masiwani. Wadjo uredjei. Marahaba, wangalizi watukufu wahe Mwongozi FM, hapvanu ndo ndo rakazikifu wo mpango wahatru wo usiku wa leo, ikao ukana mada zaka nono ndrondrondro, zaka uhashirisha wa Komori ndrondrondro, hama nde heli ikao rizamba ukaya, samahani watukufu, hama nde heli ikao rizamba ukaya, wananyasi wanu, ibidi wakurubishiwa, ibidi ye sirikali yirishiliye, ha ukaya o mipango hama nda yinu, inu nde isaidiao ye sirikali, wadjuo pvahanu watso ufanya, no pvahanu wafanyao, hili e daula ya Komori idjo djo basa uhange dingohi, hata mpaka nda yapvo mka pvwadzima nda nyina Shakri Sultan harumwa ze mbawa zo utrangazadji, wadjau rika pvwadzima uhodji ye mwananyasi Hamidu Mhumadi randzi ho mdjini Nyadombweni, hata mpaka nda yapvo ngaridjo onana harumwa mada zirwadjina tsena, insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.